Oke, maluk sira, boa tarde i lokraik di'ak ba ita-boot sira, maluk sira. Hanesan daudaun ne'e ami iha Tribunál Rekursu Dili nian, maluk sira. Atu informa ba ita-boot sira katak ohin mak hanesan loron ikus ba partidu polítiku sira hodi submete sira-nia lista deputadu ba sestu lejizlatura períodu 2022-2027 ba Tribunál Rekursu nian, maluk sira. Partidu hirak ne'ebé maka submete tiha ona maka, maluk sira, hanesan Frente Rekonstrusaun Nasionál Timor, Frente Mudansa, PST, Partidu Libertasaun Povu Maubere, MLPM, Unidade Nasionál Demokrátika Rezisténsia Timor-Leste, UNDERTIM, KHUNTO, PLP, CNRT, Os Verdes, ne'ebé maka hanesan ohin ita-boot sira akompaña foin hotu, ida-ne'e maka ami hakarak atualiza ba ita-boot sira lokraik ne'e. Tanba ne'e maka husi sorin seluk partidu hirak ne'ebé seidauk submete sira-nia lista reprezentante povu sira maka ita-boot sira haree iha kotuk partidu Fretilin, inklui mós partidu CASDT, partidu lubuk ida, maluk sira. Tanba ne'e maka atu hatene iha ne'e ami sei lori ita-boot sira ba dada lia uitoan ho partidu CASDT ne'ebé mós daudaun ne'e preparadu hela iha ne'e hodi hein oinsá mak sira bele submete sira-nia lista. Tanba ne'e maluk sira, akompaña, ha'u lori ita-boot sira ba akompaña, maluk sira. Mai. Mai, mai. Oke. Oke, boa tarde. Boa tarde, señór Maria. Ohin ita-boot sira mai ne'e hanesan seidauk ka? Mais bem, ohin atu hatama lista ka, oinsá, mais bem? Sin, ohin ami husi Sentru AZTM hatama lista únika husi ami-nia partidu rasik, i ami agora oras ne'e daudaun, hanesan ita-boot sira haree, iha hela prosesu, hein hela atu submete dokumentu sira-ne'e, tanba sei iha prosesu verifikasaun, prosesu, sira sei double check hela dokumentu sira-ne'e, se karik buat balu falla, se falta, tenke kompleta agora kedas. Ne'ebé husi tribunál mós komprometidu atu servisu to'o kalan boot, se karik tenke servisu, ne'ebé ha'u hanoin ami mós aguarda hela, Fretilin mós ne'e hela, i ami-nia oin, PUDD, tuirmai mós UDT, ne'ebé ami sei aguarda hela. Espera katak tempu badak bele submete. Antes ne'e ita-boot sira avansa to'o ko'alia, sá, mas ikus ita-boot sira mai mesak fali. Ida-ne'e, mais bele esplika uitoan para nune'e públiku bele. Sin, situasaun koligasaun ne'e insólitu. Eleisaun mak insólitu. Insólitu tanba tuir loos la iha problema tanba kestaun kompeténsias. Agora husi instituisaun ida, ami bá konsulta ho CNE, CNE em princípio dehan la iha problema, tanba buat hotu ami kumpre hela rekizitu sira-ne'e, bazeia ba kalendáriu sira. Maibé wainhira hetan tiha publikasaun iha Jornál Repúblika liuhusi STAE, ikus mai ami hetan fila fali xamada atensaun husi Tribunál Rekursu ba koligasaun ne'e rasik. I husi xamada atensaun ne'e komesa nia implikasaun tanba presiza de kompleta dokumentus, et cetera. Entaun, ikus mai, tribunál deside, fó diresaun ikus katak ami labele kompleta tanba la kumpre rekizitus balu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka ita bolu katak overlapping ba servisu tanba instituisaun rua parese ke seidauk iha ninia knaar loloos, em termos legais, la hatene ida-ne'e mak halo saida. Entaun halo ami mós konfuzaun tanba ikus mai vítima maka partidu sira kala, tanba intensaun husi koligasaun ne'e mós la'ós atu dehan ba narsá, maibé intensaun ne'e atu partisipa iha festa demokrasia. I acima de tudo atu garante votu sira-ne'e labele soe leet de'it. Se, por ezemplu, se partidu tolu haat maka la'o mes-mesak, probabilidade hetan be kadeira ne'e dala ruma menus. Mas se karik tolu haat mak la'o hamutuk, probabilidade maka'as. Ne'ebé ha'u hanoin interese ba nasaun nian di'ak liu junta forsa hodi la'o hamutuk. Só ke, sira la ba junta votu sira-ne'e para labele lakon leet, Sin, maibé kestaun ne'e boot sira agora daudaun iha hela pozisaun ida ke sira fiar an loos. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mós faz parte husi sira-nia servisu kala, ita labele kestiona ne'e. I tanba sá mak ami ki'ikoan sira hamutuk, tanba ami haree katak tenke onestu ba ita-nia an katak se ho situasaun ida agora, ho limitasaun ne'ebé mak ita hasoru agora daudaun ke se ita la junta forsa, entaun dala ruma difisil ba ki'ikoan sira. Ne'e maka intensaun koligasaun mai husi ne'ebá. Atu bele hakuak husi parte hotu-hotu tanba ne'e bolu frente ampla. Só ke agora, infelizmente, ami labele avansa ho frente ampla, tanba Tribunál Rekursu rasik fó sai ona katak labele duni. Ai, hanesan ne'e, ita-boot sira la'o mesak hanesan ne'e, hanesan ita dehan tenke tau forsa mak la'o. Mas agora la'o mesak ne'e prontu para atu be fika tiha be boot partidu jijante sira hanesan Fretilin, CNRT, PD ne'ebé maka PLP sira, ita-boot sira prontu ka lae? Prontu ka la prontu, tenke prontu. Tanba situasaun, ami tenta kria situasaun ne'e para favorese liu partidu ki'ik sira, maibé realidade situasaun ne'e rasik la favorese ami, entaun ikus mai koligasaun labele akontese, entaun hakarak ka lakohi ami tenke kompete, individualmente para labele hamate partidu nia ezisténsia. Tanba se la konkorre agora, bele fó impaktu fali ba partidu nia ezisténsia tinan 5 tuirmai. Saida mak lori ita-boot sira sai hanesan esperansa para hakarak hakat iha períodu ida krusiál ne'e? Mai ha'u, ami pesoalmente husi CAJT, hanesan partidu ne'ebé maka kuaze ke kuadru sira jerasaun foun hotu de'it. Ami-nia envolvénsia polítika ne'e la'ós tanba hakarak ba tuur iha fatin ruma, hakarak okupa podér iha lista parlamentu, lae. Kestaun ida-ne'e ketak ida, kestaun prinsipál liu maka ita haree ba realidade Timor ne'e ho 23 anos ona independénsia, ita haree mós ba katak ita-nia rekursu minerais mós menus ba beibeik, alternativa sira mak ita halo, se karik ita iha liur de'it, ou ita la halo buat ida, ita pasivu de'it. Tanba ne'e mak ami, grupu lubuk ida, ami deside katak tenke proativu, envolve polítika, ba hodi kompete, hodi bele halo mudansa liuhusi ita-nia hanoin rasik tanba dala barak mós, ema barak, matenek barak iha partidu seluk mós la konsege implementa sira-nia hanoin tanba kestaun estrutura, kestaun oportunidade mós la iha, entaun ida-ne'e mós sai hanesan dezafiu boot ba sira hotu. Signifika ita-boot sira preparadu tebes ho lista ita-boot sira-nian ne'e ba ne'e foin-sa'e hotu de'it? Sin, maioria foin-sa'e. I ami espera katak se karik iha oportunidade, se iha hetan konfiansa, ami komprometidu atu halo servisu iha tinan 5 tuirmai para bele fó kontribuisaun husi timoroan ba Timor, ba povu Timor. CSDT ne'e rasik hatutan husi Avó Xabi nian ka ida ne'ebé mak ne'e, mais ou menus bele esplika? ASDT uluk ida tuan ne'e maka Avó Xabi, Francisco Xavier Amaral, i depois ikus mai ho, i hetan tiha divizaun husi ami-nia prezidente fundadór Gil da Costa Alves, i kazu ne'e bá to'o tribunál, ikus mai ASDT tribunál deside katak labele avansa ona, entaun Sentru ASDT mosu hanesan alternativa ida ba ASDT. Só ke, i klaru ke iha divizionizmu, balu hakarak mai envolve, i balu lakohi. Ne'e ami respeita ne'e. I hanesan ha'u rasik mós, mai foin maka mai join iha partidu ne'e, i seidauk tinan ida. Ha'u mai ekipa ida ne'ebé ami koko para atu halo mudansa, koko para integra iha instituisaun polítika ida para bele kontribui. Ita mai tuan hanesan saida mak ne'e agora? Ha'u nu'udar sekretáriu jerál ba Sentru ASDT. Sekretáriu jerál ba. Oke, se nune'e ohin maka lista ne'e konsege pasa duni, verifika mak loos duni, saida maka agora ita atu husik hela ba ita-nia kuadru sira iha kraik para atu bele hakat ba laloran boot ida? Sin, se ita-boot dehan, ne'e la'ós laloran maibé tsunami. Tsunami tanba, tsunami husi parte CNRT, tsunami husi parte Fretilin, tanba ita-boot sira akompaña situasaun polítika agora ne'e, ema deskontente barak, ema lakon esperansa mós barak, i ao mesmo tempo ema mós hakarak mudansa mós barak. Agora fila fali ba sé mak hakarak mudansa ne'e, tenke hanoin hela di'ak wainhira ita estraga ita-nia votus tanba votus ne'e se ita soe lei de'it mós, ita-nia lian tinan 5 mak nafatin nune'e de'it. Ne'ebé, mai ha'u simples de'it katak, se ita hakarak mudansa, ita tenke prontu halo mudansa, revolusaun mentál ida para ita bele haree mudansa. Se ita apátiku de'it, ita pasivu de'it, entaun ita-nia mudansa sei la mosu. Ita-boot sira prontu loos ona mak hanesan ne'e ka? Prontu loos ona para tuur? Prontu, hakarak lakohi tenke prontu. Tanba se ita envolve iha partidu polítiku, ita hakarak lakohi tenke prontu. I depois, ami mós hanesan partidu ami nakloke ba sé de'it. La iha limitasaun. Se ami haree ke ema ruma mak kapasidade iha maibé la envolve partidu, mas ita bele konsidera. Ya, para profisionál. Oke, obrigadu barak ba ita-nia, boa susesu. Espera katak tribunál bele haree, verifika, buat hotu bele la'o la sidi, la kait, ita avansa ba ida-ne'e. Obrigadu barak. Susesu nafatin. Di'ak. Oke, di'ak, maluk sira, obrigadu barak. Ida-ne'e maka pozisaun husi CASDT ninian, hanesan reafirma ona katak daudaun ne'e sira nafatin mantein iha Tribunál Rekursu hodi hein prosesu verifikasaun husi parte tribunál ninian hodi nune'e bele konkorre ba iha eleisaun parlamentár ne'ebé maka sei realiza iha loron 21 fulan Maiu tinan ida-ne'e, maluk sira. I ami atu hakarak informa ba ita-boot sira katak, além de partidu CASDT, partidu Fretilin, partidu UDT, partidu lubuk ida, APMT, inklui mós partidu lubuk balun ke ne'ebé ha'u la mensiona, maka daudaun ne'e sei nakonu hela iha laran para atu hodi bele submete sira-nia lista. Enkuantu partidu sira ne'ebé hatama submete ona, susesu ona submete sira-nia lista, maka hanesan partidu Frente Mudansa, PLP, CNRT, PD, KHUNTO, inklui mós partidu balun seluk tan, maluk sira. Ne'e mak reportajen husi ami ba ita-boot sira direta husi Tribunál Rekursu ninian, maluk sira. Nafatin akompaña SM News Timor hodi bele hetan informasaun oke tanba orsida, depois de submete tiha lista hirak ne'e hotu, maka Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, sei anunsia ba públiku partidu hira maka sei kompete iha festa demokrasia ba tinan ida-ne'e, maluk sira. Ida-ne'e maka informasaun provizoriamente husi ami ba ita-boot sira iha Tribunál Rekursu ninian, maluk sira. Cek. Lah. Lori ba be. Bye bye. Fó sai desizaun ne'e, haree katak overlap traballu ho instituisaun rua la kona malu, la komprende malu. Sira ne'e servisu rua. Ne'ebé, ami hatene atu avansa. Agora, hakarak la, vítima ami fiko. Profisaun mak ami kontinua tuba de'it ne'e, mas atu be. Xefe, ita-boot sira.